erioed am Barri Barug. Er bod o'n fwy go lew, diom hanner mor enwog Barug a'i gymdar Sioni'r Hew. Mae hwnnw'n un cyfrwys dieflig yn mynd i cael rhewi'r holl fyd. Ond mae Barri Barug Drian isio datma'r cyfan i gyd. Ond Drian o Barri Barug, dydy o ddim yn llwyddo byth. Mae pob dim gyffyrddan cyfaill yn rhewi'n stond yn syth. Mi driodd Barri dyfu llysia. Ond be rhaid iddo ddod i stop? Ei rai o ydy'r pys wedi rhewi a welwch i'n rhewgell y siop. Mi driodd o fita iogurt, ond er bod hi'n ganol ha, mi rewodd y cwbl lot nes i fod yn bwlan o hufen ia. Mi driodd o droi oriawr nôl i amser GMT, ond mi rewodd yr oriawr yn y fan a'r lle, mae hi'n stycwan ar chwarter i dri. Mi driodd o ysgwyll llawr ar thyrwydd, aeth ati yn wylaidd a llais, ond mae dal yno di rhewi hyd heddiw yn sefyll ar ganol y maes. Mi driodd o nofio yn y môr mawr glas, ond mi rewodd i gyd, mae'n rhy hwyr. A rwan mae pobl yn sglefrio draw i'r steddfod o Benrin Gwyr. Chwara teg i'r ein Barri Barug, nath o'n cwyno na gwylltio na'n byd. Drwy'r cyfan, nath o'n troi'n rhys arig, mond dal i drio cnesu'r holl fyd. Roedd o bron ag anobeithio, ond gan bod o'n ffrind mor iach a gan bod ei galon o'n gynnas, mi lwyddodd un bora bach. Mi drodd y llwydrau calad yn wyrddni o lith ar y gwair. Ond erbyn i'r hail ddechrau twynnu, gan Barri ni chlywach ry'n gair. Er chwilio'r ardd bob cornel, doedd na'm golwg na lliw na llun o Barri. A mi fod o mor gynnas oedd o wedi ddatma'r ei hun. Y ffordd ora o gofio Barri, di gwneud fel gnaeth o, bod yn ffrind i bawb a'r hanych yn hesrwydd drwy'r dydd, er bod Barri Barug di mynd. Dechwr.